Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ saa 3:30, saa sya vaa Kenya, nĩ ĩvinda ya kũnengelelya vilingi wa maũvoo. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ wa Uganda Yoweri Museveni kũkũlya mũika maeke na mũsukumo maneenanĩsye maendeeo. Mũsumbĩ Ruto kwĩkĩa saii Conflict of Interest Bill ĩtambyanĩ ya kũkitana na ũlũsani Kenya. Isio sya Ĩvianĩ, Ndumberi na kwa Broka Kĩthimanĩ kwata lelũ, ũkui, ũĩmi na ũtandĩthya nũkwaĩla. Na silikalĩ kũkũlya yose matambya atwai ma bodaboda ala meũkũna maũndũ meũtũla mĩao. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩĩa, mũsumbĩ wa nthĩ mũtũi ya Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, nĩwakany'a mũika nthĩ sya Africa ũmĩlonĩ wa sua maumano na ũteti wa mũsukumo ũte na vaita kũkonĩa maũalyũku ma ũtongoi wa nthĩ syoo, na vandũ vake maneenanĩsye ũndũ wa kwaĩlya ũkwati, ũtandĩthya, makambuni na viasala wa nthĩ syoo. Museveni, ũla nĩ mũeni wa Mũsumbĩ William Ruto State House mũsyĩnĩ wa Nairobi, ewete nĩ ĩvinda yĩĩ nthĩ sya ĩlembeta ya East Africa isũanĩe kwaka sekta ya makambuni. Aiweta kana kĩĩ nĩkyo kĩtina kya nthĩ kwĩana nesa kĩũkwati. Kenya na Uganda nĩsyekĩa saii mawĩw'ano kenda ma kĩũthũkũmi kwaĩlya viasala katĩ wa nthĩ ino ilĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Museveni aineenea State House vaa Ilovi nĩwakany'a mũika ĩlembetanĩ ya Africa ũmĩlonĩ wa sua maumanwe na kwĩkĩa silikalĩ syoo mĩsukumonĩ ĩte na vaita vamwe na maũneenany'a ma ũpusi kũkonya ũteti. Aiweta vandũ vake nĩmaĩle kwĩkonya na maũneenany'a ma vata ma kwaka ũkwati wa nthĩ syoo vamwe na ĩlembeta yoo ya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua. And you young people, when I see people doing all sorts of things, arguing and so on, I wait to hear for the content. What are they arguing about? You find they are talking about small, small, small things. But the big thing is modern economies are built on production of goods and services. The more goods and services you produce, especially industrially and agriculture and so on, the wealthier you are. President Museveni eseng'a nĩkĩ ũneenany'a kũkonya maũndũ ma ũnyuvani na kũalyũla ũsumbĩ ũendee kwĩkinyĩa vandũ va kwĩkĩa vitii kwaka masoko, ũtandĩthya na makambuni, no kana kwaka ũthwii wa nthĩ syoo. Eweta masindano ma ivĩla na ũtongoi nĩmatũngĩte na ĩtina mwĩana wa uchumi wa ĩlembeta yĩno. You are not solving the issue of market. You are not solving the problem of access to the ocean. How will you develop? How? Exactly how? And instead you are talking about small things, who will be president, who will be what. Whoever is president, you will face those problems. But when you produce goods and services, the next question is, who buys what you produce? So the issue of the producers and the consumers is at the center of a modern economy. So therefore, when you see people, leaders, whatever they are, just talking about all other things, this one, this one, this one, why are you not talking about the market? Nani atanunua bidhaa zako? Nake President William Ruto kwa ngalĩko yake nĩwalũmĩlĩĩlya Kenya na Uganda siendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo nzeo ya kĩviasala vala kwĩ ũmũnthĩ. Mapresident aa elĩ makũsĩĩa mawĩw'ano nyanya ala mekĩwa saii kũĩkĩĩthya ngwatanĩo ya nthĩ ii nthĩnĩ wa kwaĩlya ũthũkũmi na ũkwati wa sekta kĩvathũkany'o kwa vamwe. Kenya and Uganda are joined together not only by geographical proximity, but also by a long-standing spirit of brotherhood and mutual support within the East African Community. We reaffirm our united stance on closer collaboration in key sectors such as infrastructure, trade, energy, security, and regional integration. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ nĩyongelanga kĩthito ĩtambyanĩ ya kũkitana na ũlũsani ĩtina wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩkĩa saii mũtalatala wa Conflict of Interest Bill kũtw'ĩka mwĩao. Aineena ĩvindanĩ ya kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ, Mũsumbĩ Ruto easya kana mwĩao ũũ yu nĩũtetheesya kũĩkĩĩthya kana ala me ivĩlanĩ mainatũmĩa ũtonyi woo naĩ na kũĩkĩĩthya kana malĩ ya mwene nthĩ nĩyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Lina Mũsangi tũelesye. Mũsumbĩ aneena ĩtina wa kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ wa kũkitana na ũlũsani kũtw'ĩka mwĩao kwĩ suo. Nũwetie mbonge syonthe sya serikali ta syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũlũsani na mũno maovisinĩ ma serikali. This is a very momentous occasion for Kenya, that after the passage of the Ethics and Anti-Corruption Law several years ago, today we are stepping up the fight against corruption by passing the Conflict of Interest Law that now gives power to the Ethics and Anti-Corruption to take charge of matters, wealth declaration for all public officers, now not just in the executive, but also in the legislature and in the judiciary, to also make it illegal for officers serving in positions, whether they are in the judiciary, the legislature, or in the executive, to abuse the authority they have in their offices and to undermine the rule of law and abuse the resources that the people of Kenya have put together. Ruto aweta koti ũla ũkosanasw'a ta ũkwĩthĩwa ũtũmĩka ũndũ vaĩle, aweta vai ilovi ikalika mĩvukonĩ ya ene. Every resource, every coin, every cent, every shilling that is paid as taxes by the people of Kenya or in any other manner is used only for the intended purpose, and that no such resources find their way into private pockets or private enterprises. And that is why this is a very consequential moment in Kenya, that we are stepping up the use of public resources in the right manner and making it that much more difficult for people to take advantage of the offices they occupy. It is also significant that Kenyans in their entirety can participate in making sure that we hold public officers to account for the exercise of the authority and power that they have. O ta ũu aweta ta kĩanda kya mĩvĩa ĩla ĩkũkonanw'a na wosany'a wa koti na kũkitana na ũlũsani kũĩkĩĩthya kana mwĩao ũũ nĩwaatĩĩwa. The social protection law now steps up our responsibility and provides a wider framework for us to attend to the vulnerable members of our society, to look after their interest, to make sure they get medication, to support them in various aspects, and to make sure also that only those who are vulnerable actually benefit from support from the people of Kenya through their government. So congratulations to the minister responsible for social protection and your team. You now have a robust framework to undertake the responsibility that is assigned to your ministry. And to the Kenya Anti-Corruption Authority, you now have levers to make sure that you protect the resources of the Republic of Kenya and hold every officer to account. Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lynn. Ekali ma ĩvianĩ Ndumberi na kwa Broka Kĩthimanĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ yu mena ũndũ wa kũtana ĩtina wa lelũ ũla ũkwatanĩtye kĩsio kĩĩ kũseũvw'a. Lelũ ũũ ũla ũnasukumiwe nĩ ene nthĩ na MCA wa kĩsio kĩĩ Paul Muli yu nĩũvingũa isio ii maũndũnĩ ma ũkui, ũtandĩthya na maũndũ ma ũĩmi. Ben Mũsaũ tũelesye. Nĩ kwakya kweũ isionĩ sya ĩvianĩ Ndumberi kũthi kwa Broka ila syĩ Kĩthimanĩ Yatta, ĩtina wa kũtemwa na kwakwa kwa lelũ mweũ kwa ĩvinda ya mbee, lelũ ũla ũkwatanĩtye isio ithi na ũla ũkĩte kwa ũseo wa MCA wa Vaĩ Mwamba na ene nthĩ. Ĩtina wa ngwatanĩo yoo na kwambĩĩsya ĩseso yĩĩ, lelũ ũla ũwetwa ta ũũvikĩĩa na ũsenzya vanene mathayũ, o vamwe na kũkwatany'a ene nthĩ aya nzĩanĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya ũkwati na maũndũ angĩ ma kĩmũndũ. Leo tukiwa hapa na hawa majirani, tuko na furaha kwa sababu niliwaleta pamoja under my leadership, nikawaunganisha na tukaamua, hii barabara ilikuwa imetusumbua sana tangu nchi iumbwe, hatujawahi pita hapa, na tukasema hatutakaa mahali hatuwezi fika kwa market yenye iko ng'ambo ama ng'ambo hii ingine. Nikakusanya hawa majirani wangu, nikakusanya marafiki zangu na tuka come up na hii barabara. Lelũ nũtũtethya kwĩsĩlya syĩndũ sitũ, kwĩsĩlya kalĩ ta kakwa kesĩlaa o vaa, nĩmesĩlaa kũndũ kwingĩ kakesĩlaa va. Vaa tĩkavĩtaa nesa. Yu takwa ndiũsyoka ĩsĩla ngalĩ ya ngavĩtaa o vaa nesa Kĩsũngũ ngethetw'e andũ nĩkĩte ta ĩtete mũsyĩ. Ene nthĩ vaa meweta lelũ ũyũ ta ũkwaĩlya ndambũka sya ene nthĩ, o vamwe na malĩ kĩvathũkany'o sya ũtandĩthya nginya ũĩminĩ, ũndũ ũla meweta ta mataatanĩa kuma meyĩthĩa isionĩ ithi. Kuma ĩla nookie Yatta yĩĩ, vandũ vaa tũyaaĩthĩwa na vandũ tũtonya ũingĩla, ĩndĩ MCA waitũ nũtũtongoeisye ĩũlũ wa ũtongoi wake, tweekĩĩwa atwĩkĩĩe kalavati, wĩthĩe twona lelũ wa ũinga, tũnakomaa ũu, ĩla kwĩ mbua tũkakoma ũu nũndũ wa kwĩthwa ũsĩ usĩe. Sisi tunakaa kama hatukuli chakula kwa sababu duka zetu ziko hapa, hatuoni pahali tunaweza vukia. Zingine ziko na huku, watu wakienda sokoni hawezi ona pahali ya kuvukia sababu ya hii mto. Nũndũ takwa nĩ broker wa mĩũnda, na ndinaĩ nĩtonya ũta mũũnda, nũndũ nakilasya naete customer ikambĩa ienda kũndũ kũte lelũ, ĩndĩ yu nĩkwĩthĩiwe na lelũ, wĩa wakwa nĩwetha wĩ laisi, ngaetae mĩũnda nĩyambata bei. Aineena kavindanĩ kala metwaĩĩsye wĩa lelũnĩ ũyũ, MCA Muli nĩwakathĩĩa ngwatanĩo ya ene nthĩ kũu ayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya sitima nĩwavika isionĩ ithi, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũkwamĩte nĩ kwaa kwa malelũ kĩsionĩ kĩĩ, kũu ene nthĩ namo maikathĩĩa ĩtambya yĩĩ. Kwanza hatuna stima. Na tulikuwa tuna apply stima kupitia kwa mjumbe, tunaambiwa gari za Kenya Power haziwezi fika hapa juu hakuna barabara. Sasa nataka niseme kuna barabara. Wacha gari za Kenya Power zikuje ziconnect stima kwa hii area. Tukae kama zile area zingine za Yatta. Juu serikali huwezi fanyiwa kila kitu na serikali. Lazima kama wananchi tujitolee, tufanye kazi na tuendelee kusaidia hii area yetu. Ene nthĩ ma vaa yu measya ũũ ti o lelũ, ĩndĩ nĩ lelũ ũkanĩtye na mavuso meũ nthĩnĩ wa mathayũ moo na nthĩnĩ wa mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kĩthimanĩ Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kumana na kwongeleka kwa makundi kĩvathũkany'o ma atwai ma tũmota ala mena mĩtuo ĩtekũeleeka, yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya bodaboda kuma Matũngũlũ, Joel Mwendwa, nĩwaweta kana makundi amwe mai ungu wa mwavuli wa athũkũmi ma bodaboda na maĩlĩte kũsiw'a kana mayĩsĩkĩwe ngwatanĩo syoo. Ainengane ngelekany'o na makundi amwe ala menengete masyĩtwa ta Eastern Peng Association, G Unit, Nduthi Culture, katĩ wa angĩ ala waweta ta meũkũna maũndũ me ũtee na mĩao. Nĩwenda silikalĩ ĩkunĩkĩle mĩtuo ya makundi aa kũatĩanĩa na kĩko kĩla kĩnonekie kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Masewanĩ, Kangundo. Ĩngĩ Mwendwa nĩwenda maovisa ma lelũnĩ kana NTSA kwosea matambya atwai ala mekĩĩte tũmota twoo mataa matemetĩkĩlye lelũnĩ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyothotheea mbanga sya lelũ. Boniface. Joel Mwendwa nĩwevathanaa na kũweta kana amwe ma makundi ti atwai ma tũmota ala methĩĩtwe maoneka isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo Kangundo na Matũngũlũ va kaũndĩnĩ ya Masakũ, na ve welu mekĩwe ũkunĩkĩli na kũthũimwa nesa mamanyĩkane umo wamo. Nĩtwonie mĩtuo ĩte mĩseo ya andũ meũtwaa tũmota, mara meĩta Eastern Pieng Association, Nduthi Culture, na angĩ meĩta masyongeo na tũte kũelewa. Twene ithyĩ ta andũ ma bodaboda kwasya atĩĩ, andũ maitũ ma bodaboda maimbwa na mĩkanĩlye ĩsu. Twĩmbwa twĩ registered, twĩmbwa twĩsĩkĩe silikalĩ, na tũthũkũmaa na silikalĩ, na tũthũkũmaa na ũngai. Na kĩla ndonya ũkũlya, ikundi ila syũkĩlĩte ite na mĩtuo myaĩlu na syanangĩa andũ ma bodaboda masyĩtwa, tafadhali silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa IT ĩsisye ĩkunĩkĩle mĩtuo ya andũ asu, ĩkunĩkĩle ũla ũkũmarejesta nũũ, na kũla meũlikĩla tũmanye naaũ. Aendee nongela kana kĩeleelo kĩnene kya makundi ala matesĩwe nĩ kũendeea na ũthokoany'a kana kwananga ĩsyĩtwa ya atwai ma tũmota kana athũkũmi aya ma bodaboda, na vawelu metĩkĩlile andũ o na amwe kũlikĩla na kũmathokoanĩsya kĩwanza kyoo kya ũthũkũmi. Nũndũ ithyĩ ta andũ ma bodaboda nĩtwĩw'a tũiseng'a na tũyanangĩwe ĩsyĩtwa, na tũyĩtĩkĩla andũ maitũ ma bodaboda manangĩwe ĩsyĩtwa na andũ tũteũmaelewa. Nũndũ andũ asu vai stage makuanĩaa, ithyĩ twĩ na list ya members maitũ, lakini asu vai vandũ o na vamwe twaona maikũna bodaboda. Kwoou twenda kũumanĩa kĩko kyu kĩneekĩkie, na ithyĩ ta andũ ma bodaboda tũyĩvathana vyũ na tũyĩkala vaasa vyũ na syĩndũ isu. Na ndikũlya andũ ma bodaboda ala mathũkũmaa wĩa ũla genuine, mona syĩ andũ ma mũthemba ũsu maikamathengee, makũne livoti kũla tũĩ na kwĩ maovisa ma volisi, nĩ kana wĩthĩe kĩndũ kĩĩ nĩkyoswa na ũito ũla waĩlĩte. O ĩngĩ ayenda maovisa ma lelũnĩ kana ma kũĩkĩĩthya mũuo na ũsesei lelũnĩ makunĩkĩle tũmota tũla twĩkĩtwe mataa mataĩlĩte, nĩmethĩĩtwe meũthothea mbanga vailikanwa kana ala mekĩte mataa aya ti athũkũmi ma bodaboda. Ithyĩ ta andũ ma bodaboda nĩtwekalile nthĩ na silikalĩ, na mũno mũno NTSA na mũvĩa wa traffic, na twasya atĩĩ, spotlights kana mataa ma bling bling mayaĩlĩte kwĩthwa me bodabodanĩ, na ithyĩ andũ ma bodaboda nĩmavetangie, nũndũ mataa asu nĩtwonete mayothothea mbanga mavinda maingĩ lelũnĩ, nũndũ wĩthĩa mũndũ ũla wĩkĩte taa ũsu nĩwavĩa mũndũ ũla ũngĩ incoming vehicle na aivĩvw'a metho na ayasya ona control ĩla wĩ lelũnĩ. Kwoou twĩkũlya traffic, especially ya Masakũ, Ũkamba witũ na Kenya yonthe, ndĩkatate kwĩtĩkĩla mota ona ĩmwe ĩna taa isu. Mota ĩsu yeethĩwa ĩkwatwe, nũndũ nĩ kinyume kya sheria mota kwĩmbwa ĩna mataa asu. Kwoou mataa asu ithyĩ tũmalete, nũndũ anake asu mena mataa asu, na tũikwenda kwĩthĩwa na andũ ma bodaboda, nũndũ mota yoneka ĩtw'ĩka naĩ ya bodaboda. Kya kelĩ, mota sitũ nĩ identified, nĩtũsyĩsĩ, na nĩtwĩsĩ mota ila ithũkũmaa katika bodaboda sector. Silikalĩ yeke ũleela, yaona kamota ti ka bodaboda, nũndũ mota isu ũndũ ipimbĩtwe, ona mũkathiũka stage kwa andũ ala genuine ma bodaboda, vai mũndũ wa bodaboda ĩbwa apimbĩtwe ũu. Nĩsyonany'a kwĩna ũthaithi ũendee ũte kũelea, na ĩvo twenda kĩndũ kyu kĩkomeshwe vyũ. Na tũikũlya atongoi ma makanisa, asyai, na silikalĩ ĩtũtetheesye mboyanĩ, nĩ kana mĩtuo ĩno, nũndũ nĩ anake anini vyũ ala malikĩte, wĩthĩe anake maitũ methwa me asũvĩĩku, na Ngai aimatetheesya ĩla tũũthũkũma witũ wa bodaboda. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya matatũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba ya Lower Eastern Transporters Welfare Association, LETWA, nĩyakũlya maovisa ma mũvĩa wa traffic vamwe na ala ma mũvĩa wa ũkui silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ masyĩmane na amwe ma mateleva ma ngalĩ sya ũkui ala methĩĩtwe mayũka kũkuanĩa ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba mate na mavalũa ala mametĩkĩlĩthĩtye kũthũkũmĩa kĩsionĩ kĩĩ, na ĩngĩ meũwetwa meĩthĩwa maitwaa matatũ syoo kwa nzĩa ila itaĩlĩte na kwĩkĩa mũisyo akua moo. Ĩngĩ nĩmenda mateleva ala meũtambũka kũndũ na kũndũ maatĩĩe mĩao ya lelũnĩ nĩ kana kũikakũsĩĩwe mbanga ĩvindanĩ ya amanyĩw'a maendee na kũtambũka kona syĩ kĩvathũkany'o ĩtina wa kũvinga sukulu. Dan. Ngwatanĩo ĩno ya ene ngalĩ sya matatũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba ya LETWA ĩineena na aandĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo Duncan Mbithi Masai nĩmaelesye kana ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee na kũtambũka kũndũ na kũndũ kuma masukulunĩ, ve na vata wa mateleva ma ngalĩ sya matatũ ala methĩĩtwe na mũtuo wa kũka kũkuanĩa ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba ũvathũkanu na mĩao, kwosewa matambyo, mayenda maovisaa ma ũsesea ilelũnĩ na ala ma silikalĩ sya kaũntĩ mamosee matambyo momũ ma kĩ-mĩao nũndũ mayaĩlĩte ĩtha maikuanĩa isionĩ ithi sya Ũkamba. Twĩenda osa ĩvinda yĩĩ ta LETWA, twĩenda osa mwanya tũneene na ndeleva sitũ matwaĩthye mĩtokaa mbola, mesĩ makuĩte mathayũ ma syana sitũ, na syana isu isyo tengemeo ya ũnĩ. na vile vile namba nene ya mĩtokaa yitũ yĩna namba sya ma chairman. In case ũndũ mena ve ngalĩ ĩkũtwawa naĩ, me free kũripoti kwa chairman kwĩsĩla nambanĩ ĩla yandĩkĩtwe katĩ ka kĩla matatũ. O ĩngĩ, Masai nĩwakũlya mateleva ma ngalĩ isu sya matatũ ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba methĩwe me metho na ngalĩ syoo ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee na ũkuma mĩsukulunĩ maendete mĩsyĩnĩ nĩ kenda kwĩsũvĩa na mbanga ila itonya kumĩla. Na kĩla kĩngĩ twĩenda ũthuthya na twĩenda ũneena mũno mũno nĩ kwa matatũ ila ikatisye kuma nza wa isio sitũ. Ve matatũ syĩ kuma nza ya isio sitũ, na mũno mũno ĩla meew'a sukulu nĩsyavingwa, makoka ũkuana kũũ. Na ĩla mooka ũkuana kũũ, meoka ũkuana malelũ matamesĩ. Na nĩtwĩenda umya ũkany'o kwa alimũ maitũ, syana sitũ na asyai, mũno mũno vyũ, maimisye syana syekendeew'a nĩ ũtũla matatũ ite sya kũũ, matũle ngalĩ ila mamanyĩie sya kũũ, syĩna ndeleva sya kũũ, syĩsĩ malelũ ma kũũ. Na kĩla kĩngĩ twĩenda ũkũlya, ve matatũ ikati syokilya syooka kũũ, ũkethĩa syĩna mũtwaĩle mũthũku. Mũtwaĩle ũsu nĩtwĩenda ũlea naw'o. Na vile vile nĩtũũkũlya department ya traffic, mũno mũno Machakos County, Kitui na Makueni, masianĩa ndeleva isu sikati syaumaa nza, na itwaĩthasya ngalĩ kũũ isũngĩthĩtye ngalĩ kũũ lelũ. Kĩndũ kyu tũiũkyendaa, nĩtwoona kũndũ kwingĩ mũno syana ikuĩtwe na mũkuĩle ũsu, lakini tũitũngĩa Ngai mũvea nũndũ katika area yitũ ya Lower Eastern, tũineona kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kĩla kĩngĩ tũũkũlya, kwĩsĩla kwa county sitũ na kwĩsĩla kwa traffic, nĩtũũkũlya mũno vyũ matetheanĩsye mũno wĩthĩe ngalĩ ila syĩ kuma nza wa kũũ iikũka kũũ, nũndũ ve ngalĩ mbingĩ ikati syaumaa nza ikoka ũkuana kũũ. Syĩ na maũndũ elĩ, mbee ikoka ananga biashara kũũ, na kya kelĩ ikasyoka ũkethĩa ikuĩte syana, ikuĩte na nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, na maikua mpaka maikua excess. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla asyai yu maendee na ũkũlwa masũvĩe syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ syĩ vunganĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana sinalika mĩtuonĩ myathe na kwananga mĩkalĩle yoo. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kĩwanzanĩ kya bus, kauntinĩ ya Masaku. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Daniel Mwongela metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ nĩtũkĩte. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 28 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 29 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eatsmart Supermarket, wa katatũ matukũ 30 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket, wa kana matukũ 31 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano ĩtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 2 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya. Mũtetei wa haki sya mwene nthĩ kuma Kitui, Isaac Mutinda, nĩwakũlya asyai ĩvindanĩ yĩĩ sukulu mbingĩ kũsũvĩa syana syoo. Mutinda easya kana ovisi wake nũkwatĩte kesi mbingĩ sya syana kũnyamaaw'a ĩla syendee kwĩtha vinya, kana kesi mbingĩ sya syana kũnyamaaw'a ĩla syendee na kwĩthĩwa vinya kũsilwa kumana na ngwatanĩo kana makundi ma ũseseei kwĩthĩwa mate kũkwatĩanĩa nesa. Kavindanĩ kau, nĩwakũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa kesi ii sya kũnyamaaw'a kwa syana mĩtũkĩ ũndũ vaĩlĩte. Onesmus. ũsũngũ ũte na, ũsũngũ ũte na nini. Mũteti wa haki sya mwene nthĩ vaa Kitui Zack Mutinda nĩwakũlya asyai ĩvindanĩ masukulu mavingwa kũsũvĩa syana na mũno ila sya eĩtu, vala aweta kana ovisi wake vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nũkwatĩte namba nene ya syana sya eĩtu ila syĩendee na kũnyamaa kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o, vala ũkwenda asyai kwĩthĩa me metho kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ. Nũndũ sukulu nĩvingiwe na syana syĩ mĩsyĩ, kĩla ndonya ũkũlya asyai nĩmekale vakuvĩ na syana na masũvĩe syana, mamonite syana, mekalĩkye syana ithi kwa maangosi, maandi na kũla kũngĩ. Nĩkwĩthĩa kana kaumaala ũte nako, kaĩ kũsyokea kailye ũndũ ũla kendie kavw'ana, na wĩthĩe nĩ wasyo mũnene mũno kwa nthĩ ĩmwe kana ĩngĩ. Kwoou asyai masũvĩe syana, matũngĩanĩe syana, syana syĩkale mavukunĩ, ũseũvye program wĩthĩe kana kau nĩwamanya nesa ki ke masomonĩ, na ndũnalekya kana kaikalandalanda ovyo ovyo. Nĩkwĩthĩa syana syendee na ũsyĩmwa. Andũ nĩmendee na ũsyĩma syana. Nĩkwĩthĩa andũ aingĩ mavikĩa kwĩka syana maũndũ mate maseo, kaingĩ mayosaa matambya ma kĩmĩa ũndũ kwaĩlĩte. Kwoou andũ methĩĩte na ũmanyi kana mentality ya kana o na kana kekĩtwe naĩ vaingwa thĩna. Kwĩ na areas ũtonya ũthi ũkethĩa sukulu ĩmwe eĩtu ala mekaa na anini mũno, na ũkethĩa ũndũ ũsu ndũtw'ĩka nesa. Mutinda aiweta kaingĩ ala meũtwaĩĩsya syĩko sya kũnyamaasya eĩtu kwĩ vo kũvukya nĩ andũ ma ũkũũ wa ĩũlũ na maikwosewa matambya ala maĩlĩte, kĩndũ kĩla kĩendee na kwĩkĩa wia ũsũvĩĩku wa kana ka kelĩtu, ala ũkũweta kana atwaĩĩsya ma syĩko isu methĩĩtwe mailekelelw'a ndũanĩ, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo mũnene kwĩ ndũa. Kana na ripoti ya syana, makoani ala tũkwatĩte ma syana maripotĩtwe ovisinĩ kwitũ, kwĩna makoani maingĩ. Na mũno mũno syana ila mbonee mũno nĩ sya eĩtu, nĩsyo syĩ na cases mbingĩ syonetwe mbee wa sya aũme. Na ĩndĩ kwĩ na issues ingĩ sya andũ mamina ũtwaana, mekwata syana, na ũkĩthĩa ĩla mavikĩa kwĩkala mata kwĩw'ana nesa, syana isu syĩlika thĩnanĩ, ũkĩthĩa asyai mekwenda ũsũvĩa syana. Twamina ũmeta kũlingana na mĩao ya syana, nĩtwĩtĩkĩlasya makwatĩanĩe, twĩneena namo makwatĩanĩe nesa. Na ũndũ ũtĩkũkwatĩanĩsya nesa nĩ kana syana wĩthĩa nĩsyaĩvĩwa school fees, na syana nĩsyendeea na kũkwata masomo. Nĩkwonekete ũlekelelyo mũnene mũno wa syana katika community yitũ, na mũno mũno wasisya katika area mbingĩ syana siũsoma. Yĩsĩ mwĩao ũla wasyaa syana i sukulu kwa atongoi maitũ, machifu maitũ waendie kũ? Kũu no nokũlya silikalĩ ĩkĩe mũkasa syana syonthe twĩkĩthye syathi sukulu, na mũndũ w'onthe ũtatwaa kana ka sukulu oswe matambya ma kĩmĩao. O na wĩ o vo, nĩwenda mĩvĩa ya silikalĩ na ĩla ĩngĩ ya kũthĩnĩkĩa mavata ma syana kũlikĩlĩĩla mavatanĩ ma syana ila vaa Kitui nyamaĩtwe no kana kũĩkĩĩthya atwaĩĩsya ma syĩko isu nĩmekwa nthĩnĩ na syana isu nĩsyavikĩa na kũkwata aki. Kwondũ wa mĩvĩa yitũ ya silikalĩ ĩla tũthũkũmaa twĩ mwamba nayo, nĩkũlasya kwondũ wa kaũ tũmĩta gender based violence, especially kwa iveti, nĩkwĩthĩe na mũvũrũkano wa iveti na atumĩa, na eĩtu, na andũ. Na kĩla ngwasya nĩ kana nĩtũthũkũme twĩ mwamba, tũthũkũme tũtetheanĩsye. Na ngyasya kana o na makanisanĩ, asyai nĩmatawe na atumĩa nĩmatawe. Kaũ wa mĩsyĩ nĩweetie child labour, na ũndũ ũũ wa syana kwĩthĩa syĩlandalanda mũno na itaũsoma nesa nĩumanĩte mũno na kaũ wa mĩsyĩ. Na andũ nĩmetĩkĩle kũkiakiw'a kana kũvikĩa kũnengwa matao ala maĩlĩte na atongoi ala twĩ namo kana ala me kĩlĩonĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kaũ wa mĩsyĩ nĩwanyiva kana wĩthĩe nĩwathela. Ethĩwa ve kĩndũ kĩtonya ũtuma wĩw'a woo, ndũketĩkĩle ũkomana na nzika mantha mũtongoi kana o pastor kana mũndũ ũtonya kũũtaa. Na mũno mũno wĩsisya mũndũ ũla wĩ mbee waku, ndũkasisye ũla mũninangi mbee waku kĩũmany'o. Nũndũ ũsu ĩkokwasya ndekũtaa nesa, nĩ kana mũkwate matao ala maĩlĩte, na nĩ kana mwĩkĩĩthye mũuo ilionĩ, nĩkwĩthwa kwĩ na mũuo, kana syana syĩthwe na mazingira maseo, na asyai makĩthwa na mazingira maseo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Okitĩi ma haki sya mwene nthĩ kuma Mombasa nĩmanyungunyĩka kumana na silikalĩ ya nthĩ ya Tanzania kũkũna mũngũ ala mate ma nthĩ ĩsu kũtwaĩĩsya ũtandĩthya wa viasala nini. Atetei aa measya kana mũvango ũũ wa kũkũna mũngũ ũũ wĩ na mũisyo na nũtonya kwananga ngwatanĩo ya ĩlembeta ya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Angelina Muse tũelesye. Tanzania kũtangaasa kũũngama na kũsiĩĩwa kwa atandĩthya ma nthĩ ingĩ kũtwaĩsya viasala syoo nthĩ ĩsu ya Tanzania, o vamwe na kũandĩkwa makambuninĩ kĩvathũkany'o. Yu makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmoonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ mwamũlo ũũ, vala makũete kana ũvanĩĩte kwananga ngwatanĩo ĩla ĩthĩĩtwe vo katĩ wa nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Tumwambie Rais Ruto, haina haja tulazimishe ndoa hii, haifanyi kazi tena. Mtanzania basi hataki Mkenya hataki maforeigner na tumeishi nao kwa East Africa vizuri, miaka nenda miaka rudi. Hapa Mombasa Watanzania wengi chungu nzima, wauzaji manjugu, omba omba barabarani, EPZ, magari, mabasi unayaona haya, wengi ni Watanzania. Masafa, magari ya masafa, wengi ni Watanzania na tuna kinyongo nao. Ningependa kumsihi rais wetu William Samoei Ruto aijibu barua ile, amjibu kulingamana na vile ambavyo ameihisi na vile ambavyo ameipata ile barua, ili kwamba kuwe na usawa katika uzungumzaji wa haya maneno. Yu nĩmaweta kana ve ona Atanzania aingĩ vaa nthĩ ya Kenya na ala mekonasya na viasala kĩvathũkany'o, vala yu makũweta kana mwamũlo ũũ nũtonya ũvalũkya vanene viasala kĩvathũkany'o katĩ wa nthĩ ya Tanzania na ila ingĩ sya Afrika ya umĩlonĩ wa sua. Amesema kuanzia mwaka ujao, ukiwa wewe sio Mtanzania, ukiingia Tanzania utakuwa unalipa insurance. Sasa hii tunajaribu kusema nini? Anajaribu kusema nini? Amesema amevunja East Africa Community. Maanake wakati East Africa Community ilikuwa inaformiwa, ilikuwa inatakikana kuwa na free movement of people and trade. Sasa akianza kuweka insurance, inamaanisha kuwa wale wafanyi biashara ndogo ndogo itakuwa hawawezi kuingia. Watanzania pia wako Kenya, na si hatusemi kuwa watoke, tunawapenda sana wageni, lakini alivyosema yule mama, hii ni dhiki na inaweza backfire, na ma Gen Z saizi mnawaona wamechachawa. International community, ingilieni kati swala hili, liingilieni kati, maanake italeta hatari kubwa katika East Africa. AU mko wapi? Nyinyi mnasema mko pamoja, sijui mwachaguana huko Ethiopia, Addis Ababa. Angalia yanayojiri hivi sasa. Ĩngĩ yu nĩmaweta kana mwamũlo ũũ kwĩanana namo ũlengete vanene nthĩ ya Kenya, vala mamũkũlya President William Ruto kũlikĩlĩĩla katĩ. Mama ni mlezi, maana kama mama ni wa Tanzania na jirani wake ni Kenya, si ananyonyesha mara mbili matiti watoto. Sasa huyu mama ni lazima angalie watoto wote sawa kwa sawa, maana watu wa Kenya wakienda Tanzania wanatafuta zile biashara ndogo ndogo, pia wanapata kujikimu kimaisha, na Watanzania wakija Mombasa pia wanakuja wanatafuta na wanatafuta kujikimu kimaisha. Kwa hivyo, Mama Suluhu, sisi wamama wenzako, kwanza sisi ni watu wa uwezo maalum. Katika hii Kenya yetu ikiwa na vurugu saa zote, sisi wenzenu mnatumakisha, maana hatujui tutaanzia wapi na tutamaliziana wapi. Tena kile nimekiangalia sana sana, yamaanisha hii barua imelenga Wakenya. Nyaraka zote za Tanzania, internally na externally, huwa zinaandikwa kwa Kiswahili. Lakini this time imeandikwa Kiingereza. Kiingereza wanachokijua hapa East Africa ni Wakenya. Kwa hivyo hiyo barua ilikuwa imeandikiwa Wakenya, sio mtu mwingine. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen easya kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa yoosa mali ĩla ĩkwatĩkanĩte kumana na maũndũ me ũvathũkanu na mĩao ĩsu ĩla ĩkatwaĩwa ovisinĩ wa mũnene wa mĩao, Attorney General. Murkomen easya kana kĩthito kya kũmina ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila kĩthĩĩtwe kĩikũnĩka mũno kumana na koti kumya vaini mũnini kwa ala makwatĩkana na ũtandĩthya ũũ kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o na mĩao. Ayasya ĩseso ya kwosa mali ĩla ĩkwatĩkanĩte kwa maũndũ aa nĩkũtetheesya kũmina ũtandĩthya ũũ. I will be engaging the Asset Recovery Agency to see how best we can also make it more punitive, first of all, for those who are engaged in these acts, especially because they get very, very lenient fines. So maybe the best way is to take away the lorry, the car, the equipment, you know, their businesses, their assets that they have built over time. And it's important for asset recovery to appreciate that the law on the proceeds of crimes and anti-money laundering law is not only focusing on corruption. It also focuses on all crimes, all proceeds of all crimes. And I have told the chiefs and the OCSs that wherever there is no alcohol or drugs that are sold in Kenya without the support and the knowledge of the chief and the OCS. This rest of the stories about IG, the minister, the CEO, and so forth, it ends at the very lowest unit, the chief and the OCS. And when I say that, the chiefs also said, it is true that we try to do some enforcement work, but if you don't get the support of the OCS, there's no way you can go. Na mũsyaĩĩsya twĩmina mũka wa Mũsumbĩ Rachel Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya kwambĩĩsya kwĩnzwa kwa ndovoi ya kĩw'ũ sukulunĩ wa mũsingi wa Ũnoa, ũla wĩ mũsyĩnĩ mũnene wa Wote, kaũntĩnĩ ya Makueni. Ndovoi ĩla ĩkũtetheesya vanene maũndũnĩ kĩvathũkany'o sukulunĩ ũũ, na mũno nthĩnĩ wa ũseũvyo wa kĩwanza kya sukulu ũũ wa Ũnoa. Rachel athanie mawatho aa, kana athanie mawatho ma kũseũvw'a kwa kĩwanza na kwĩnza kwa ndovoi mwei mũvĩtu wa thanthatũ, vala yu ĩtina wa ĩlungu ya mwei ũmwe sukulu ũũ ũkwĩthĩwa na kĩw'ũ kya kwĩana. Ken Mũlinge, tũelesye. Rachel Ruto athanie kũseũvw'a kwa kĩwanza kya sukulu ũũ Ũnoa vamwe na ndovoi ya kĩw'ũ sukulunĩ ũũ kwĩ matukũ 16 ma mwei wa thanthatũ mwakanĩ ũũ. Kavindanĩ ka kũtanĩa kyathĩ kya kana ka Africa vala kwĩ ũmũnthĩ alimũ, asyai, amanyĩw'a na ekali ma mũsyĩ mũnene wa Wote kwa jumla mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa mũka wa Mũsumbĩ Rachel Ruto kwĩthwa atongosya rasmi kwambĩĩsya kwĩnzwa kwa ndovoi ĩĩ. Niliona watoto wanakaa katika uwanja ambao ulikuwa na vumbi nyingi sana, na mimi nikaweza kujiuliza maswali mengi, na nikajua kwamba kulikuwa na tatizo moja ambaye ni tatizo la maji, na tunajua kwamba hili ni tatizo ambaye inatusumbua sehemu nyingi sana katika nchi yetu ya Kenya na hata katika bara letu la Afrika. Na wakati nilirudi, kama vile nilikuwa nimeahidi, nikasema kwamba tutaweza kuchimba kisima ili tuweze kupata maji ambayo watoto watakunywa na hata jamii itakunywa, walimu watakunywa, maji ambayo inaweza kutumika kupika chakula ya watoto. Kavindanĩ kau, Rachel Ruto nĩwaweta kana kĩw'ũ kya ndovoi ĩno nĩkĩũtetheesya vanene nthĩnĩ wa ũvandi wa mĩmea kĩvathũkany'o wa malĩu sukulunĩ ũũ. Nthĩnĩ wa mũvango ũla ũendeesye nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya na wĩsĩkĩe mũno ta Kitchen Garden. Niweza kuongea haswa na serikali kuu, our national government. Tulikuwa na mkutano na PS wetu Korir, na tukaweza kujiuliza kama vile tunaweza kusaidia shule hii na shule nyingine nyingi katika nchi yetu ya Kenya. Na akaweza kunieleza kwamba kuna visima vingi sana ambao wameweza kuchimba katika mashule yetu. Na tulisema kwamba maana katika ofisi yangu tunafanya mambo ya kitchen gardens, tungetaka kufuata hizo visima na kuhakikisha kwamba tuko na kitchen gardens. Mũka wa mbee kauntinĩ ya Makueni, Anita Mutula, aineena kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ nĩwenda mũlatĩ kũtũmĩa mwaki wa sola nĩ kenda kũolanga ndĩvi sya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩĩ. Have requested that we have extra storage for the water, means that we have tanks for the school and tanks for the grounds, so that there's also, during the implementation, we can also have solar panels so that we reduce the power cost. It is not tied to the school, so we would like that to be reduced so that the installation of the solar panels will aid the school in saving some costs of electricity and power. In the same breath, I have also requested that the implementation team involve the local labor when implementing this program. These people would want to own the program. These people would want to be involved in the implementation of this program. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ene mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.